门神，门神。En Cinio oni gluas bildojn de Dom Dio sur la frontan pordon por forpeli malbonajn spiritojn kaj preĝi por paco. Legendo diras che iu imperiestro estis obsedita de demonoi. Du generaloi gardis lin ciu nocte, tiel che li povis ec dormi. La imperiestro ordonis al pentristo portreti la du generaloin cae glui iliaen portretoin sur la pordon, poste la demonoi malaperis. Oni pregias che la heroi gardos ilin contrao malbono. Bildoi de Dom Dio signifas la comenzon de la nova iaro. Dom Dio gardas la heimoen de cinoi. Men shen. Men shen.